Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Ырӑ каҫ пултӑр пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑшӗ-пӗри ӗҫре сывӑ ҫынран та ирттерет. Электроаппарат заводӗнче инвалидсем валли хӑтлӑ майсем тунӑ. Пурнӑҫа сыхлакан хатӗрсем, ҫул-йӗр инспекторӗсем ачасене каҫхине ҫутатакан паллӑсем валеҫрӗҫ. Пиҫсе ҫитнӗ сӑвӑҫ наци библиотекинче Станислав Садурӑн тин кӑна тухнӑ кӗнекине пахаларӗҫ. Йӗрке хуралҫисем валли Ҫӗнӗ ҫул парни. Паян Шупашкарта Шалти ӗҫсен министерствин харӑсах икӗ ҫурчӗ хута кайрӗ. Полицисене унччен те тӑвӑр пулнӑ. Пӗлтӗр вара Шалти ӗҫсен министерствине миграци службипе наркотиксене хирӗҫ кӗрешекен ведомствӑн полномочисене панӑ хыҫҫӑн ку ыйту пушшех те ҫивӗчленнӗ. Ҫавӑнпа министерствӑн кивӗ ҫурчӗ ҫумӗнче 11 хутлӑ объект туса лартнӑ. Пӗрремӗш хутра музей вырнаҫнӑ, иккӗмӗшӗнче акт залӗ, ыттисенче тӗрлӗ уйрӑм. Юлашки хутра вара оперативлӑ управлени пӳлӗмӗ. Кунта Шупашкарти видеокамерӑсенчен, ГЛОНАСС тата хӑрушлӑхсӑр хула тытӑмсенчен информаци пуҫтарӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ майсем йӗрке хуралҫисен ӗҫне лайӑхлатассине, преступниксене хирӗҫ вирлерех кӗрешме пулӑшассине палӑртрӗ. Дзержинский урамӗнчи ҫӗнӗ ҫуртра вара следовательсем, криминалист-экспертсем «Гром» ятарлӑ отряд тӗпленнӗ. Кунта вӗсен ӑсталӑхне ӳстерме спорт тата тренажер залӗсем тир йӗркеленӗ. Икӗ ҫурта тума 600 ытла миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Ҫӗнӗ пӳлӗмсене полицисем ҫитес эрнере куҫма пуҫлӗҫ. Чӑваш Ен сусӑрсене ӗҫе вырнаҫтарассипе Раҫҫейри чи лайӑх пилӗк регион йышне кӗнӗ. Кӑҫал кӑна республикӑри 955 инвалида ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти электроаппарат заводӗнче тӑрӑшакансемпе тӗл пулчӗ. Валерий Максимов электроаппарат заводӗнче 32 ҫул вӑй хурать. Чӗри хавшакланнипе инвалидсен йышне кӗнӗ пулсан та кунтан кайма шутламан. Ертӳҫӗсем ун валли ҫӑмӑлрах ӗҫ тупнӑ. Автомат цехӗнчи механика участокӗнчи лару-тӑрӑва йӗркелесе пырать вӑл. 18 ҫын участокра. Профессисем токарь, фрезеровщик, сверловщик, резьбонарезчик, шлифовщик. Ман пур ӗҫне те йӗркелесе пымалла, вӗсене ӗҫ памалла. Ҫакӑнта ӗҫлесе ытти ҫынсем пекех хама сывӑ туятӑп. Саккун тӑрӑх 15 ытла ҫын ӗҫлекен кашни компанирех пӗр сусӑр валли ӗҫ вырӑнӗ пулмалла е организацин ӗҫпе тивӗҫтерекен фонда укҫа уйӑрса тӑмалла. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче вара ҫак тӳлеве ӗҫлекенсене пама шутланӑ. Паян кунта 49 инвалид тӑрӑшать. Хӑш-пӗр ӗҫре вӗсем сывӑ ҫынран та ирттереҫҫӗ. Ольга Бухарина, сӑмахран, кунта сакӑр ҫула яхӑн. Малтан контролерта тӑрӑшнӑ, халӗ электроприборсен катушкисем ҫине пралук йӑвалать. Шашкӑсене пуҫтаратпӑр эпир. Уже готовый вӗсем пирӗн. Ӗҫ мӗнле, килӗшет пуль? Килӗшет. Ҫӑмӑл, йывӑр мар. Эпӗ хӑнӑхнӑ уже. Рамиль Гарифуллин вара алӑ вӑйне виҫессипе япӑх илтекенсен тӗнче чемпионатӗнче тӑватӑ хутчен ҫӗнтернӗ. Заводра вӑл слесарьте ӗҫлет. Питӗ лайӑх ача. Пӗрле питӗ туслӑ ӗҫлетпӗр. Хӑлхи кӑтрах пулни никама та чӑрмантармасть. Вӑйлӑ, тӑрӑшуллӑ, пулӑшма хатӗр яланах. Юлашки ҫулсенче Раҫҫейре сусӑрсен пурӑнмалли майӗсене ҫӑмӑллатас тесе чылай ӗҫ тунӑ. Кашни регионтах «Доступная среда» программа пурнӑҫланать. Ӑна 2020-мӗш ҫулччен йышӑннӑ. Ҫӗршыв Президенчӗ вара ҫак программӑна 2025-мӗш ҫулччен тӑсма тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров. Ачасен ҫул ҫинче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Вӗсем инкеке лекессинчен сыхланас тӗллевпе ҫул-йӗр инспекторӗсем пултарулӑх ҫурчӗсем ҫывӑхӗнче акци ирттерчӗҫ. Кружоксемпе секцисене ачасем уроксем хыҫҫӑн ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсен киле тӗттӗмре таврӑнма тивет. Вӗренекенсене каҫхине водительсем асӑрхаччӑр тесе инспекторсем ачасене ҫутатакан брелоксем валеҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗр правилисене аса илтерчӗҫ. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫутатакан паллӑсемпе усӑ курни инкеке лекес хӑрушлӑха 70% чакарать. Кун пек ҫынна водительсем 200 метртан асӑрхама, вӑхӑтра чарӑнма пултараҫҫӗ. Пӗтӗмпе кӑҫалхи 11 уйӑхра Шупашкар ҫулӗсем ҫинче ҫуран ҫӳрекенсемпе 200 ытла авари пулнӑ. Вӗсенче сакӑр ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ку инкексем пурте каҫхине пулнине палӑртмалла. Чувашия телерадиокомпани тата Русфонд йӗркелекен ыркӑмӑллӑх акцин тӗп тӗллевӗ чирлӗ ачасене пулӑшасси. Паянхи сюжетра Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Оля Евдокимовӑпа паллаштаратпӑр. Хӗр ача чӗре чирӗпе аптрать. Ӑна пулӑшма эсир пултаратӑр. Ҫакна валли 5542 номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса ямалла. Пӗр СМС хакӗ 75 тенкӗ. Оля Евдокимова пиллӗкре. Чӗре ӑҫта вырнаҫнине хӗрача лайӑх пӗлет. Тухтӑрсем патӗнче ӑна темиҫе те тӗрӗслеттернӗ ӗнтӗ. Кардиологсем чӗрери артери ҫулӗ хупӑнманнине палӑртнӑ. Ача ҫуралсан вӑл хӑй тӗллӗн питӗрӗнмелле пулнӑ. Халӗ операци ҫеҫ пулӑшӗ. Ӑна тумасан кайран чир шала кайма пултарать. Оля часах ывӑнать, ытти ачасемпе тан выляма, чупма ӑна йывӑр. Пӗр вӑхӑт ларса канма тивет. Оля чире парӑнмасть, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа Ҫӗнӗ ҫул уявне кӗтет. Хӗл Мучи хӑйне сывӑ чӗре парнелессе ӗненет хӗрача. Шур сухала пирӗн куракансем те пулӑшма пултараҫҫӗ. Операци хакӗ 172 000 те 711 тенкӗ. Ӑна тума 31 пин ҫитмест. Ольӑна хаваслӑ ачалӑх парнелеме эсир пултаратӑр. Ҫакна тума 55 42 кӗске номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса ямалла. Смартфон хуҫисем ҫакна телефонти хушма программа урлӑ тума пултараҫҫӗ. Укҫа куҫармалли ытти майсем пирки Русфонд сайтӗнче ҫырса кӑтартнӑ. Хӑш-пӗр ҫыхӑну операторӗсем абонентсене укҫа куҫарнине ҫирӗплетме ыйтаҫҫӗ. Ҫакна тума ан манӑр, унсӑрӑн Евдокимовсем патне пулӑшу ҫитеймӗ. Паян республика тӳремӗнче мӗншӗн сирена янранӑ тата мӗнле сӑвӑ чӑн-чӑн поэзи тӗслӗхӗ шутланать? Кун пирки кӑларӑмӑн малли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен пирӗнпех пулӑр. Мед из Башкирии и конфитюр от пасеки монастырской. С 15 по 24 декабря. НТВ-центр, пятый этаж. Мед от 250 рублей или банка лугового меда в подарок. Подробности у продавца-консультанта. Ҫанталӑк ҫинчен аван студире Александр Осипов. Программӑн генеральный партнерӗ Монастырская уйрӑм предприниматель. Регионсем хушшинчи суту-илӳ центрӗнче пыл сутма курав ирттерекенӗ. Раштавӑн 23-мӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра пӗлӗтлӗ ҫанталӑк кӑштах юр ҫӑвать. Ҫил кӑнтӑрпа кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра ик-виҫӗ метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 6-7 градус сивӗ, Шупашкарта 7. Атмосфера пусӑмӗ чакать, 746 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 90% таран. Программа хатӗрлеме пулӑшаканӗ Дентамед профессиллӗ стоматологи телефонӗ 55 55 55. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, ырӑпа ҫӳремелле пултӑр. Высококвалифицированные врачи клиники «Дентамед» верны своей работе и неизменно вот уже многие годы отлично выполняют свой долг перед пациентами. Добро пожаловать в клинику «Дентамед». Звоните 55 55 55. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Паян республика тӳремӗнче сирена шавларӗ, телее нимӗнле инкек те пулман. Ҫӑлавҫӑсем куллен ӗҫре усӑ куракан машинсемпе паллаштарчӗҫ, хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Леонид Петров каласа кӑтартать. Тӗп хула варринче ирех техника кӗрлет, ҫынсем хӗвӗшеҫҫӗ. Правительство ҫурчӗ умӗнче хура тӗтӗм явӑнать. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн сценарийӗ тӑрӑх ҫул ҫинче авари пулнӑ. Инкекре икӗ машин ҫапӑннӑ, вӗсенчен пӗри хыпса илнӗ. Ҫулӑма пушара хирӗҫ кӗрешекенсем хӑвӑрт лӑплантарчӗҫ, кӑпӑк сапса сӳнтерчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах теприсем инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшма васкарӗҫ. Автомобиль хытӑ лапчӑннӑран ҫӑлавҫӑсем кабинӑна хӗскӗчсемпе касса уҫрӗҫ. Эпир тухатпӑр аварисене, машинсем лапчӑнсан ҫынсене кӑларма йывӑр чухне хӑҫан аманса вӗсем вӑйлӑ, вӗсене алӑксене касса кӑларма, стойкисене касса кӑларма пирӗн гаси хачӗсем пур специальный, гаси спрут 2 ятлӑ вӗсем, специальный расширительсем те пур. Кусачкӑсем пур. Пирӗн малтан ручной пулса, халь автоматизированный парса пире питӗ ҫӑмӑл ӗҫлеме халь. Малтан алӑпа нумай качать тума лекетчӗ, халь часрах, хӑвӑртрах пер ҫынсене кӑларма пултаратпӑр. Ҫакнашкал куравсене тӑтӑшах йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенче пушар чаҫӗсем ҫулталӑкра пуянланнӑ техникӑпа паллаштараҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, аэроҫуна илсе килнӗ. Ӑна инкеке лекнӗ пулӑҫсене ҫӑлма туяннӑ. Вӑл шывра ҫеҫ мар, пӑр тата юр ҫинче каять. Сехетре 130 ҫухрӑм парӑнтараять. Кабинӑна тӑватӑ ҫын вырнаҫать. Техникӑпа Атӑл тата Сӑр юханшывӗсем ҫинчи лару-тӑрӑва асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Унпа ӗҫлеме 16 водитель вӗрентсе кӑларнӑ. Ҫавӑн пекех кӑҫал тӗп хулари улттӑмӗш пушар чаҫне ҫулӑм сӳнтермелли икӗ машинпа тивӗҫтернӗ. Ҫак машинӑна улттӑмӗш пожарнӑй чаҫе параҫҫӗ халь. Ҫавна халь представить тӑватпӑр ӗнтӗ. Ку машина вӑл пожарсене сӳнтерме кирлӗ. Машина ҫӗнӗ, Австринче туса кӑларнӑскер. Ну, кабинӑсем хапӑрӑн, Татаринчи КАМАЗ заводӗнче. Кунта шывӗ 3 тонна та 200 литр. Шыв, пенообразователь 200 литр. Ыттисемпе каласассӑн комбинированный насос ларать. Ҫак машина пӗтӗмпе электроникӑпа пуҫтарнӑскер. Водитель даже хӗлле те шӑнмасть ӗнтӗ, вӑл кабинӑранах управлять тума пултарать. Ҫак машинӑсем мӗнле мӗнлерех ӗҫленине, мӗнле характеристикӑсемлӗ пулнине пӗлетпӗр. Кӗнеке умӗнче вӗренсе ларни мар ӗнтӗ кун пек пӑхни лайӑхрах. Интереслӗ те тата. Кашни япалана куҫран пӑхса пӗлетпӗр. Хамӑн та ҫамрӑк паттӑр ҫын пулас килет, ҫынсен пурнӑҫӗсене ҫӑлса хӑварас килет. Парадра пурӗ 20 ытла хӑватлӑ техника курма пулчӗ. Ҫӑлавҫӑсем экономикӑпа технологи колледжӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхне вӗренекен студентсем валли экскурси йӗркелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров. Чӑваш кӗнеке издательствинче Станислав Садурӑн «Юхӑмра сӑвӑ кӗнеки» кун ҫути курчӗ. Пӗр хуплашка айӗнче халиччен пичетленнӗ хайлавсем те, ҫӗннисем те, куҫарусем те пур. Наци библиотекинче ҫавра сӗтел хушшине пуҫтарӑннӑ тӗпчевҫӗсемпе ҫыравҫӑсем кӗнекене тӗплӗн тишкерчӗҫ. Кашни сӑмахшӑн вут-хура пӑша тесе ҫыракан Станислав Садурӑн кӗнеки вулакан чун-чӗринче пушар кӑларма шантарать. Анчах кунта тӗрлӗ туйӑмпа антӑхса ҫырнӑ хайлавсем мар, шухӑшлавҫӑ сӑввисем. Лирика геройӗ апла вулакана хӑйӗнпе пӗрле шухӑшлаттарса хӗрӳлентерет. Сатурӑн тӗнчекурӑмӗ хӑйне евӗр, вӑл хӑй тупнӑ уйрӑм мелсемпе сӑмах тӑвакан сассен асамне тӗпчет. Унран уҫкӑч туса уҫлӑх пурнӑҫ этем ҫыхӑнӑвӗнчи вӑрттӑнлӑхсем ӑшне кӗме сӗмленет. Пысӑк шая ҫӗкленсе пиҫсе ҫитнӗ сӑвӑҫ тесе хакларӗ ӑна 90-мӗш ҫулсенче пирвайхи сӑвӑ кӗнекине «Пике» журналӑн библиотеки ярӑмра кӑларма сӗннӗ Раиса Сарпи. Хальхи пекех сӑпайлӑ сӑвӑҫчӗ, кӗнекене кӑларас шутлӑ та марччӗ, хӑрарах та тӑчӗ. Кӗнекене атя кӑлар-кӑлар тесе питӗ нумай хавхалантарма тиврӗ. Виталий Родионов филологи докторӗ Сатурӑн ҫырас уйрӑмлӑхӗсене тишкернӗ май поэта ӑнланас тесен ӑна лирика хайлавҫин куҫӗпе пӑхса хакламалла тесе палӑртрӗ. Василий Пушкин тӗпчевҫӗ шкул программине кӗртме тивӗҫлӗ хайлавсем тупнӑшӑн савнине пӗлтерчӗ. Чӑваш кӗнеке издательствин тӗп редакторӗ калани те витӗмлӗ илтӗнчӗ. Вӑл сӑмах вӑйне туйнине пурте пӗр куратпӑр. Мӗншӗн сӑмахпа тем те тума пулать. Ӑна сӑмахпа йӑнӑш ҫулпа илсе кайма та пулать. Станислав Сатур вӑл туйӑм енне илсе каять. Вӑл питӗ пӑлхантарма пӗлет ҫынна. Вӑл хӑйӗн опычӗпе, пурнӑҫа курнипе, хӑй ҫав сӑмаха хӗрсе каланӑ пирки эсӗ те ҫавӑн пекех хӗрсе ӑнланатӑн. Те Станислав Сатур хӑй те сӑвӑҫ анчах мар, литература тӗпчевҫи те пулнӑран кӗнекене сӳтсе явса хак пама пуҫтарӑннисене пуҫламӑшӗнчен тытӑнса вӗҫне ҫитичченех ӑспа туйӑм ыйтӑвӗ калаҫтарчӗ. Мӗнле сӑвӑ чӑн-чӑн поэзи тӗслӗхӗ? Мӗнлерех сӑвӑ вӑл ӑспа ҫырни? Туйӑмпа хайлани мӗнлерех? Юлашки тапхӑрта пуҫпа ҫырнӑ сӑвӑсем питӗ нумайланса кайрӗҫ. Анчах та ман шутпа поэзи вӑл чӗрепе ҫырнӑ кӑна мар, чӗрепе тӗнчене ӑнланса илме тӑрӑшни. Пуҫпа ҫырни вӑл диссертаци пултӑр, наука ӗҫӗ пултӑр. Ӑс-тӑнпа, ӑс-тӑн вӑйӗпе анчах ҫырнӑ сӑвӑсем мар, кунта, кунта ӑрӑм та пур, асамлӑх та пур, хӑйне вӑрттӑнлӑхсем те пур, паллах, вӗсем те кунта курӑнса каяҫҫӗ. Пӗрисем калаҫҫӗ, ӑс поэзийӗ, теприсем калаҫҫӗ, туйӑм поэзийӗ. Ҫавсен, ман шутпала, иккӗшӗн пӗрлешмелле ӑс поэзийӗпе туйӑм поэзийӗн. Ҫапах та туйӑмӗ кӑштах ытларах пулмалла. Сементерле каласан, ҫӗнӗ шухӑш сунталӗ ҫинче туптанса тухнӑ сӑвӑҫ пурне те итлет, хӑйле ҫырать. Ҫын каланӑ тӑрӑх ҫыракан ҫын мар. Ман хамӑн пуҫ пур, хамӑн чун пур. Тӗнчене пӗлеслӗхе хамӑннах. Ҫавӑнпа та мӗнле пулса тухать, ҫапла пулса тухать. Ӑна унта ятарласа ҫапла ҫапла тӑвасчӗ, ҫапла тӑвасчӗ тесе тунӑ япала мар та хӗр сӑвӑ вӑл. Мӗнле ҫапла килет вӑл, капланса килет те вӑл. Ҫапла тухать вӑл. Но пурпӗрех ӑна тепре ҫавӑнса вуласа пӑхан та темскер ӑсӗ нумайрах пек тунса каять. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта сирӗнпе ыран 8 сехетре тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.